Sa'i fi neu hyn. Dwi wedi gwrando ar bob cân Cân i Gymru fel rhan o undergrad fi, so dwi basically fatha'n expert Cân i Gymru neu whatever. Dyma top 10 fi. Fel hyn mae fod. Lyd's an absolute genius. O'n i actually fod yn pumed aelod Bwncath, ond oedd o fatha, da ni'm isio drwmwr arall. O'n i fatha, fel hyn mae fod, mate, fel hyn mae fod. Fi gorwen efo Alys. Ie, na, o'n i'n nabod Alys actually. Absolute fucking bitch. Gloria tyd adra. Na chdi gan, mate. Ti'n mynd i gorwen efo Alys, ti'n dod adra efo Gloria, na chdi ddiwrnod byth gofiadwy. Nid llwynog oedd yr haul, lyfio'r gana. Lyfio'r ffordd mae Gilo yn eich chdi feddwl fatha, be di'r haul, ie? Ydy o'n bilan y dan, ydy o'n lwynog, ydy o'n tangerine, who knows? Un funud fach, ma chdi gan, mate. Ma chdi gan. Alla i wrando ar y gân 'ma, ia, am fatha mwy na munud yn hawdd, ia. Cae o Hyd wedyn. Dwi'n lyfio Hyd. A ti'n gwybod be, de? Top 3 songwriters Cymru, iawn. Ianto Papur Wal, Osian Huw a Martin Beattie. Hands down. Pwsi'r Lleuad. Si anghofio fod y gân ma 'di curo, actually. Ond mae'r gân ei hun yn angofiadwy. A hefyd, mae sgarff Thomas Wynn yn angofiadwy. Braf di cael byw. Braf di cael byw, de, mewn byd lle mae'r tune yma yn bodoli, ia. Lyfio Gai Toms. Fo nath ddysgu fi sut i chwarae gitar. Dim ond un. Ia, bron i fod yn aelod o Cordia fyd. O'n i dda, allu chwarae drums i chi, allu chwarae gitar i chi. Gai Toms o dysgu fi. Maen nhw'n dda, Dim ond un drwmad yn isio. Deep, man. Cofio Hedd Wyn wedyn, y boi na o draws fynydd na'n farw dros i'w wlad. Hollol cyfuno roc a rap. A neu chi gofio fyd am y ffilm Hedd Wyn. Ia, so hwnna top 10 fi. Comentiwch, whatever. So ia, pryd dwi'n gael yn halu?